GKP Edenthar Unit College Veng online inkhawm vawi lina Pathian hruainain kan lo thleng leh ta a. A hmasain he channel kaltlanga online inkhawm chhimtu zawng zawngte kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Hun harsa leh hun khirhkhan tak hnuaia November thla Pathian ni hnuhnung ber kan thleng leh ta hi malsawmna danglam a va ni tehlul em. FL Ruatpui ka ni a, vawiina kan inkhawm lo chhimtu zawng zawngte Pathian Thlarau Thianghlim pawlna thar changa he kan program kaltlanga ni hlimawm leh ni duhawm tak Isua nena hmang turin duhsakna ka hlan bawk che u ni. Awle, Pathian thu thianghlim kan ngaithla ang a, Isaia bung 51 chang 12 aṭanga chang 16-na i lo ngaithla ang u. Nangmahni thlamuantu che u ka ni a, mihring thi leh mai tur hlobet ang lek hi engatinge in hlauh le? Kei Lalpa hi nangmahni siamtu ka ni a, vante khi kai phara leilung nghahchhan siamtu ka nih in theihnghilh ta elaw? Engtizia nge nangmahni hnehchhiah duhtute thinur hlau reng renga in la awm fo le? Sal hruai bo chu rang taka chhuahin a awm ang a, khuar khurumah a tla lo vang a, chaw a tlachham hek lo vang. Kei Lalpa i Pathian a fawnte chu ri hum hum khawpa tuifinriat chawklettu chu ka ni si a, ka hming chu sipaihote Lalpa a ni. Tin, van khi ka kaih pharh thei a, leilung nghahchhante ka phum thei a, Zion ho hnenah ka mite in ni e ka tih theih nan ka thute chu i kaah ka dah a, ka kutin ka hum che a ni. Kan Pathian thu chhiar leh ngaihthlakte Lalpan kan zat tan mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. I lo ṭawngṭai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak, min hmangaih a, min enkawl a, min kaihruaitu, i mi venhimna te, i malsawmna kan dawn zawng zawng te hi Lalpa kan lawm em em a, tukinah hian i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiinah hian nangma rawngbawl theihna hun remchang min siam sak a, ni te a ṭhat tawh loh vangin Lalpa remchanna lei zel turin i thu thianghlimah pawh kan hmu a ni. Tukinah hian hun ṭha min pek avangin lawmthu kan hrilh che a, he kan program hi keimahni helaia hun hmangtute leh midangte lo thlirtute tan pawh malsawmna nih theihna turin i khawngaihna kut thianghlima i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn inhlan e. Amen. Awle, tunah chuanin thuchah kan ngaithla ang a, GKP Edenthar Unit-a kan President Pathianin a lo hman em em ṭhin Tlangval Lalnunhlima Sailo thusawi turin i lo sawm ang. A hmasain he channel kaltlanga online inkhawm chhimtute leh thlirtu zawng zawngte Lal Isua hmingin chibai ka buk a cheu. Kan hriat ṭheuh angin hripui leng vangin kohhran hote inkhawm thei lo leh rawngbawlna kawng hrang hrang zawh thei lovin kan awm hlawm a. Ringtu mimal tinte, mahnia tlat tlata han tlat hi chuanin inthlahdahna lo awm a, chu chuanin thatchhiatna leh dawngdawhna a rawn hring chhuak a, kan mimal nun ṭheuh thlarau nun a hniam tlang hlawm em em mai a, a chak lo tlang em em vek mai a ni. Tichuan, chu chu MTKP lam pawhin hriain a vei em em a, member te thlarau nun kawnga kan intih chak theih nan bial TKP leh unit TKP te theih tawp chua hma la turin, media hrang hranga rawngbawlna, program a nung tak mai te siam turin min rawn ngen a. Tichuan kan unit pawhin, min ngenna te ngai pawimawhin TKP Evangelical Cell leh Media Committee te a theih ang anga bawhzui turin, kan han inhriattir a. Tichuan, Evangelical Cell leh Media Committee ten theihtawp an han chhuah a, Bible thu post hmang te, kan nuna Pathian min pawlna hrang hrang sharing thu post hmang te leh tuna kan program online inkhawm hmang tein, hma an han la a. Chung chu social media hrang hrang, WhatsApp kaltlang ten, Instagram-ah te, Facebook page-ah te leh YouTube-ah te, chutiang chuan he rawngbawlna hi kan han nei chho va. Kan unit TKP member te pawhin he rawngbawlna hi kan ngai pawimawhin kan ngai hlu tlang em em mai a. Kan thlarau nun chau mek leh hniam mek pawh hei hian nasa takin min dawm kang chho zel tura han ngai a ni. Tichuan, tukin zingah online inkhawm kan han nei leh thei ta a. Inkhawm chhimtu zawng zawng te, tukin zingah hian solo hmanga rawngbawlna te leh Pathian thuchah sermon kan sawi te hmanga Pathian awmpuina leh thlarau pawlna thar chang theuh turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Pathian thu kan chhiar ang a, Jeremia bung 17, chang 7 leh chang 8 thu. Jeremia bung 17, chang 7 leh chang 8. Lalpa ringtu, a rinchhan Lalpa ni rawh chu a eng a thawl e. Tui kianga thingphun, lui kama zungkai, khawlum lo thleng pawh hlau lo, a hnah te hring reng si, khawkhen kum pawisa lo, rah chhuah thulh chuang si lo ang hi a ni. Hmun khatah kan chhiar leh ang a, Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 7, chang 24 aṭanga 27. Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 7, chang 24 aṭanga 27. In nghet leh nghet lo. Chutichuan, mitin heng ka thu hi hria a zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in chu a rawn nam sawk sawk a, nimahsela a chim lo va, lungpui chunga rem tlat a ni vangin. Tin, mitin heng ka thu hi hria a zawm lo piang chu mi â ṭiau vut chung maia in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu in pawh chu a rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni, a ti a. Tukinah hian kan thu chah sawi tur chu ringtute chakna, ringtute innghahna chungchang thu kan puang chhuak dawn a ni. A hmasa berah chuan ringtute innghahna foundation, ringtute innghahna foundation hi sawi hmasa ila. Ringtute hi khawiah nge kan innghah? Ringtute hi khawiah nge kan innghah? Kan innghahna hi a nghet em? A nghing ve ngai em? Khawvel mite chuan innghah nan sum leh pai te, hausakna te, lalna te, thuneitute leh mi thiltithei te, chutiang chuanin innghah nan khawvel mite chuanin an hmang ṭhin a ni. Mahse, chung chu he khawvelah hianin chhe thei, ral leh thei, kang chhe thei, boral thei a ni a, innghahna tlak tak tak an ni lo. Kan nunah hianin sualna avanga lungngaihna, hrehawmna, buaina te pawh chutiang chuan kan tawk fo ṭhin a. Thlemna thlipuiin min rawn nuai a, min rawn nam sawk sawk a, kan rum ngawih ngawih ṭhin a nih hi. Sum leh pai hlemhlemna sual te, ruihtheih thil chi hrang hrang ṭhalai te phei chu min bei nasa em em a. Hmeichhiat mipatna sex hmang tein chutiang chuan sual hianin tuilian angin min chim pil mek a nih. Chung sualna hrang hrang avang chuan innghahna nghet lo mi a ṭiau vut duapa insatu ang maiin kan nun hi a lo sawp rawp ṭhin. Sual avang hianin kan lungngai, kan kun ngawih ngawih a, a bak kal ngaihna hre lovin kan nun hi a beidawng a, a tawp chu thihna, sual avanga thihna a ni. A sawp chu a nasa em em mai. Sual avanga kan nunna chak lohna hrang hrang te, harsatna awm hi a tihdamna kawng khat chiah a awm. A tihdamna kawng khat chiah a awm. Chu chu Isua Krista. Isua Krista a bak a awm lo. Mi fing lungpui chunga insatu ang khan ringtute chu a nunah harsatna chi hrang hrang rawn sur mah se, thli angin rawn tleh mah se, tui te rawn lian mah se, rawn nawm sawk sawk mah se, innghahna atan Lal Isua a hmang tlat a, a chim pil ve thei lo. Innghahna foundation, lungpui Isua Krista ringtu chuanin a hmang tlat a ni. He khawvel dam chhunga Isua Krista chunga innghat ringtu chu mi fing a ni a, chatuanin a him ang. A innghahna chu tihchhiat rual a ni lo va, a nghing ve ngai dawn lo. Hun khirh leh hun harsa tawkin sual avangin harsatna te tawk ṭhin mah ila, eng anga thlemna hmui pawh tawk mah ila, innghahna atana Isua Krista hmangtu chu a tlusawp ve ngai dawn lo. Tuiin a chim pil ve ngai dawn lo. Innghahna foundation nghet, lungpui Isua Krista hi kan nun tichaktu, tinghettu, innghahna atan ringtute hianin i hmang ang u. Chu chu kan innghahna foundation tur chu a ni. Kan Bible thuchhiarah khan Jeremia bung 17 chang 7 leh chang 8 thuah khan ringtu a rinchhan Lalpa ni rawh chu eng a thaw le tih kan hmu. Tui kianga thingphun, lui kama zungkai, khawlum lo thleng pawh hlau lo, a hnah te hring reng si, khawkhen kum pawh pawisa lo, rah chhuah thulh chuang si lo ang hi ni. Chu chu ringtute nun dan tur a ni. Hun harsa leh hun khirhah pawh chu chu ringtute nun dan tur a ni. America rama grape upa tawh tak mai chu rah pawh chhuah ve thei tawh lo turin an ngai a, a upat tawh avangin rah pawh chhuah ve tlak tawh lo tura an ngai a ni. Mahse, chu grape chu a rah a lo hun chuan rah tam tak a la rawn chhuah fo mai. A rah te chu a la tui em em a, a rah te chu a la tam em em a, a rah te chu a la lian ṭha em em mai ni. Mak an ti em em a. Tichuan chu grape kung upa tawh tak chu scientist ten an han exam chiang ta a. A kung tana a chawlakna ber a zung chu an han chhui, an han chhui a. A zung bulpui ber chuan thuk takin zung a kai a, zung a kai, a kai zel a, lungpui leh lungkhawk ruk te a kal tlang zel a, a tawpah chuanin America rama lui lian ber Mississippi luipui kuang phaia lei ṭha leh hnawng tui awmna hmunah chuanin zung a lo kai thleng reng a ni tih an hmu chhuak a ni. Chu grape kung upa tawh tak chuanin thal khawro lai leh khawkhen kumah te ruah tui dawng lo mah se, a hun takah rah ṭha tak tak tui em em a rawn chhuah ṭhin a ni. A ni, ti rawh u, Innghahna atana Lalpa, rinchhan atana Lalpa hmangtu chuanin hun khirh leh hun harsa karah pawh engtik lai pawhin rah a chhuah ṭhin. Khawlum lo thleng mah se, khawkhen kum pawh ni mah sela, Covid-19 hripui karah pawh a hlau lo va, a pawisa lo va, a hnah te a hring reng a, a hun takah rah a chhuah ṭhin a ni. Khawvelin hun khirh tak kan tawk mek a, kan hmu a, kan hria a, Covid-19 hripui chuanin min tuam mek a ni. Kan hlau va, kan ṭih a, chutiang chuanin kan buai em em a, a invenna leh a tihdamna damdawi a la awm lo. Khawvel sawrkar ropui leh thil ti thei te pawh he hri avang hianin an buai phili a nih hi. Kan Zoram ngeiah pawh he hripui vang hianin kan buai hle mai. Kan nunphung a ti buai a, kan kalphung a ti buai a, kan social life te pawh a rawn sawi danglam a, kan sumdawnna economic thlengin min rawn ti buai a, thlipui nasa tak angin min rawn nuai buai zo a nih hi. Kohhran te pawh he hripui hi kan tuar hle mai. Inkhawm thei lovin kan biak in te kan khar a, kohhran hmalakna peng hrang hrang te a ti ṭhuan awp a, rawngbawlna kawng hrang hrang zawh thei lovin kan awm mek hlawm a nih hi. Tichuan, heng thil te vang hianin kan thlarau nun hi a lo hniam a, a lo chak lo phah em em a ni. Inpawl ho leh inkhawm lova, fellowship te lo tel lovin, chutiang chuan rawngbawlna kawng hrang hrang zawh lo leh Pathian pawlna nun nei lo, kan nei loh chuanin kan nun hi, kan thlarau nun hi a lo hniamin a lo chak lo hma khawp mai. Kan chau ngawih ngawih tlang a nih hi. He hun khirh leh harsa tak karah hian hei hi i hre reng u, hei hi he hun khirh karah hianin i hre reng u, ringtute nun dan tur. Lalpa chu kan chakna, kan phaw, min venghimtu a ni. Lalpa chu kan innghahna lungpui nghing ve ngai lo a ni. Lalpa chuanin zung kan kai tlat ang. Ani chu kan tuihna, kan chakna a ni. Ringtu te tan chuan chu chu tih ngei ngei tur a ni. Tichuanin Lalpa zung kan kai a, Lalpa chakna kan tuihna a lo nih chuanin khawlum leh khawkhen kumah te, hun khirhah te pawh sualna chi hrang hrang ten min rawn nuai mah sela, kan zung kaihna, kan tuihna Lalpa a nih tlat avangin kan nghing lovang, kan tlusawp lovang. A hun te ah Lalpa chu kan chakna, kan thiltihtheihna a lo nih anga, sual avanga nun buai mek te, nun beidawnga awm mek te, chak lo leh chhanchhuah ngai te tan rah lawh tur kan lo ni anga, ei tur kan lo ni dawn a ni. A tawp berah chuan hei hi ka sawi leh duh, danglam ve ngai lo Pathian, danglam ve ngai lo Pathian. Hebrai bung 13 chang 8-ah chuan Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen, kumkhua pawhin a pangaiin a awm fo vang. Kan Pathian chu a pangai reng, a danglam ve ngai lo a nih chu. Mihringte hi thil danglam, boruak danglamin a min rawn delh hi chuanin kan danglam ve nghal zung zung. Kan nun hi a nghet lo ṭhin. Buh si thliin a len kual mai mai thei angin kan nun hi a awm a, kan inthlak zung zung a ni. Chu kan nun nghet lo tak chu sual hianin remchangah hmangin mi hi a rawn bei vat ṭhin a, chu chu kan sawi kual thui hman tawh lovang. Keini ringtute erawh hi chuan danglam ve ngai reng reng lo Pathian neitute kan ni. Keini hi danglamin kan kum te hi lo tamin lo danglam zel mah se, kan hringnun te hi lo ralin, kan hlimthla te lo ralin, kan mawina te hi lo chuai mah sela, kan rin Pathian erawh chu a ngai reng, chatuan pawhin a danglam dawn lo a ni. Chu danglam ve ngai lo Pathian nen chuan he khawvel hi hlimna, harsatna karah pawh lawmna, kan lungngaihna zawng zawng te, kan phurrit te min chhawktu a ni. Kan hlim, kan himna lungpui, innghahna tlak, kan chakna Lalpa Pathian danglam ve reng reng ngai lo, kumkhua a pangngai renga chu kan chakna, kan innghahna lungpui, tuihna ringtute tan a ni e. Lalpan malsawm rawh se. Ṭawngṭai ang u. Lalpa, ringtute tana innghahna, kan chakna tuihna danglam ve ngai reng reng lo Pathian kan neih che vangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Tichuan, mihring ka a, mihring rilru leh ngaihtuahna, mihring ka puan chhuah hi chuanin i thutak leh i thunung hi a puang chhuak zo fiah fai tak tak lo ve. Famkim lovin kan hria a, famkim lovin kan puang chhuak leh ta a nih hi. Nangman i tih nun loh chuan dar ben thek ri mai mai, beng lehlama lut a, beng lehlama chhuak leh nghal mai tur a ni. Amaherawhchu Lalpa, i thu nung hi nangman i tih nun chuan ringtute chakna, ringtute innghahna a lo ni ṭhin. Vawiina kan thu tih rik te kha a sawitu leh a ngaithlatu tena thlarau lam malsawmna duhawm tak kan chhar chhuah ngei theihna turin nangman mal min sawm sak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Ringtute tana kan innghahna chu Lal Isua Krista chauh a nih zia te, danglam ve ngai lo a nih zia te, thuchah hmanga rawn puang chhuaktu kha tlangval Lalnunhlima Sailo a ni a, chungah lawmthu kan sawi a ni. Mihringte chu kan danglam fo ṭhin a, kan ngainat zawngte pawh kan hun tawng a zirin a danglam fo ṭhin. Nula leh tlangval inkara hmangaihna te, nupa inkara hmangaihna te leh nu leh fa inkara hmangaihna meuh te pawh a danglam fo ṭhin a. Nausenin a innghahna a nu meuh pawhin a kalsan chang a awm ṭhin a, chutiang mihringte chu kan ni. Chung zawng zawng chu a nih laiin kan innghahna Lal Isua Krista erawh chu a danglam ve ngai lo a, chatuan ata chatuan thlengin innghahna tlak a nih zia thuchah hla hmangin kan ngaithla ang a, Pu Johan Lalrinngheta i lo sawm ang. Hahchawlna an zawng, chawlhna an hmu lo. Nun hlimna an zawng, hlimna reng an hmu lo. He kan chenna khawvel hianin rah ṭha reng a chhuah lo. chu a nih he khawvel pawh hi. Hlimna chang ṭhin, lawmna a chang ṭhin, kan lungngaina zawng zawng te le kan phurrit min chhawk ṭhin, kan himna lungpui innghahna tlak a ni si. Hringnun a ral ṭhin, hlimthla a ral ṭhin, hringmi mawina hi an chuai leh mai ṭhin. Kan rin Krista zawng a pangngai reng fo ṭhin, chatuanin a danglam lo. Hringnun a ral ṭhin, hlimthla a ral ṭhin, hringmi mawina hi an chuai leh mai ṭhin. Kan rin Krista zawng a pangngai reng fo ṭhin, chatuanin a danglam lo. Chatuanin a danglam lo. Thuchah hla hmanga min rawn puan chhuah saktu kha Johan Lalrinngheta a nia, chungah lawmthu kan sawi a nih. Awle, khati zawng kha vawiin atana online inkhawm kan buatsaih thei chu a nia. Tawp lam kan lo hnaih tawng a, Pathian thu thianghlim kan ngaithla leh phawt ang. Mathaia bung 2 chang 5 aṭanga chang 5 leh chang 6 hi kan chhiar mai dawn nia, i lo ngaithla ang. Tin, anni chuan a hnenah, Judai rama Bethlehem khuaah heti hian zawlneina ziak kha, Nang Bethlehem, Judai rama mi, Judai khawpuite zinga i te ber tawp lo, i chhung aṭangin awptu a lo chhuak dawn si a, ka mi Israel hote vengtu tur chu, tih hi an ti a. Kan Bible chang chhiarte Lalpan mal min sawmsak rawh se. Awle, TKP Edenthar Unit ten online inkhawm kan buatsaih ṭhin a, kan theih tawp han chhuah ve bawk ṭhin mah ila, duhthu sam lohna hrang hrang te pawh awm ang, amaherawhchu kan duh ber chu tunlai hun harsa leh biakin te khar a han ni a, amaherawhchu biakin te khar ni mah sela, Setana hi awm ve mai mai si lo a, TKP te leh TKP chauh ni lovin kohhran pum huapa he channel hi min lo thlir sak ṭhin a ni tih kan hria a, hlawkpui te pawh in awm in kan ring a, hlawkpui leh zuala kan hman zel theih nan he channel pawh hi hman ṭangkai zel lo ni sela. Khati zawng kha vawiin atana TKP Edenthar Unit buatsaih online inkhawm kan neih theih chu lo ni leh ta a, thlirtu zawng zawng te in chungah lawmthu kan sawi a, he channel kaltlang hian inkhawm te pawh kan lo buatsaih leng a, December thla Pathianni leh hi chu December thla kha lo ni leh ta ruih mai a, Christmas lam hawi te pawh khan hun te pawh kha kan lo hmang leh turah ngai ila, thlirtu te he channel kaltlang hian Pathian Thlarau Thianghlim pawlna thar lo chang a, min lo thlir sak zel tur khan kan sawm che u ni.